Kailangan natin guys. Okay. Lost streak na tayo eh. Lagi tayo lost streak. Walang win streak pero lost streak. Laki talaga ng improvement niya, no? Streak sana ngayon. Isang bagsak lang nun eh. May robot pa. Ang sakit na ng bagsak na yun. Kahit di na kasamang robot. Gago, ako pa namatay, bullshit. Kanya-kanya na silang atras, oh. Takbo na. Wap. Ano ka? Sinaswerte? Ayaw, ah! Lala, gago! Hoy, patago! Reset! Yan, kapatayan na sila, tara. Sobra ka na, ha? Assist lang tayo dun, eh. Lagago. Lagago. Gutok pa. Lala. Gago. Swerte ka talaga. Wait, sakay tayo, sakay. Dali dun, Zan. Para. Gago din na gumalaw yung Zan. Let's go. Boss natin yan si Alok. Ayun, pumasok na si... Yun, agaw pa. Tara, on the way na mi. Okay. Double kill yan, man. Gago, nabaliw pa. Wap. Wap. Gago, nabaliw. Why? Gago. Nakadamay pa eh. Bangga. Alah, alo na naman yawa. Ay, putik Priya pala. Grabe naman shield yun. Patahan nabi may shield. Grabe itong dalawang to ah. Yan mo San. Ubus yan sila. Pag. Tituloin mo. Kaya sila pa yata mangubos dyan ah. Bruno, free hit. Patay ko. Tapos. Lah, patay na rito. Yawa, wisit. At dati pinilit. Niwasan ko kasi yung tira si Biksana eh. Kaya ito mga minions ito. Gago, yan naman si Alucard. Galit ka na sa Lord. Okay. Gago, napatayan na naman sila. Gago, wala pala akong tuwan. Ay! Kuha pa sa dasal. Gawa! Gago! Wisit! Gulat ako. Kala ko mamatay na ko doon ah. Tinutugan pa yung clip. Gago, naka-flicker pa. Ayos ah. Tapang mo ah. Gago. Uy, dami niyan. Dami niyan, men. Uy. Gago, dami nun. Yan. Gago. Sabi ko dyan sana to. Aba, nami-measure kayo ah. Tatapang oh. Tapang nyo ah. Oo.
Gago ka, tapang mo. Ano ka? Walang kamatayan? Gago si Alo dito oh. Request backup. Shut down. Killing spree. Tara. Lala, tama niyan. Double kill. Sayang yung play game natin. アリスの伝説を知ってるのよ。 Ginamit natin sa walang kabuluhan, gago. あなたは雨の Gata nga. Wala na. Game na namin to. Oh. Nagmamadali si Bruno, oh. Taing-tae. Ah. Wala na. Tapos na. Oh. Oh. Dahil namatay ba tayo doon? Victory!